Jisu khüta ihsa shangrü, ihsa münyi wahire. Abi te dangkhidangnangnü, hiwünung shikhe atsa. Ihsanü atachi bere, amükyola chongchare. Tunüo ihsa Tsingrangba te lüpcho kihchi müchingre. Ihsa atsa tsü lirü tu, apüm lang chongcharü tu. Khodesü ihsa sudazü, Abüdongba te hiwang. Ihsa te awachang tanung, Jisu roh-i sü liro. Ihsa sumüze müdhele, Abüdongba te hiwang. Sumüze pümülingrü tu, lümhanung chinglirü tu. Kangchiba ihsa tsikehsing, Abüdongba te hiwang. Shangrünü münyücharü tu, Abüdongba te hiwang. Abi khehla khümcho wüpnung, hütsüla ta chingunung. Shomülang sü mütozah yutsirü apüm yang Khrista la amüi salam hi müchire. Bekhyah khikya adidinü dikehnü ihsa lümtram shutsa amnü lasih king lümlong dangkhidangnang yorütanü shomülang Tsingrangba-nü ihsa khyang nyichosohnungba Tsingrangba yu kheh yoba jünü liro ihsa müchangnü nyichonung. Khütoinü Tsingrangba yu nyi nohlüm kyo yaro Tsingrangba-nü apümrü müwajüng. Hiba shibülung nguchi dikeh amülung lasih king la dangkhidangnang lide apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adi chamüla jüre. Akang atsa ko akang adi khing nengdang künyangre nü he ko anengse jüre Abüdongba. Nü mübünung Tsingrangba, nü yu nyichonung akang tsa dikeh hiba tsatsa tsa nü Tsingrangba-nü ihrü khyang yoba jücho nengdang künyangre nü he Abüdongba, künyangre Abüdongba. Nü khyang du ihrünü anengse adi chamüla jüre. Hiba bekhyah dinü dikehba ihrünü Abüdongba, ihrü lümtramnü nü yu yang ihrünü hi mülare shomülang nü yu khunü desü mütozah ihrü müwajüng. Limih kya khütoi la müdüm khehri lanü nü Tsingrangba yu nyinü lungpinü Abüdongba Tsingrang nü yu nyicho yaro nü yu nyichorü ko nyirü apümnü Tsingrangba-nü müwajüng. Nü Khrista rü kheh la du ihrü kang bekhyah apüm biyo jüre, hiba shibülung biyo jüre, amüwanung langnüba troba chingchonü Tsingrangba nü yo amüwanung nü yo langnüba michah hiba bekhyah khikya ihrünü nohlüm kyo wünung Tsingrangba ihrü trore ihrü müwajürü nü thsangba Jisu Khrista kheh la du ihrü kang bekhyah apüm biyocho dangkhidangnangre Uwa nünü lümchoroh-i du thsang. Amen. Shomülang sü ihsanü Tsingrangba yu khüdu akhudiba Peter müya arüh khüdu ko lanü thüro hütsülanü ihsanü nyichonung. Nyicho royachoba chingkinü akhudiba Peter müya arüh khüdu lanü thüro, First Peter chapter 4, verse 1 to 6. Akhudiba Peter müya arüh khüdu lanü thüro. Hiba azengtacho khunü shomülang sü mütozah ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung. Ihsa apüm nengla ihnü hita khire. Akhudiba Peter müyü arüh khüdu. Khrista shutsa la chongchachonü nührünüsü abinü lümcho roh-i nührü jangjang rezichi lüm. Tunüo sürü shutsa la chongcharo arüh adela amünyi la mühle. Anyüh, hütsüeko adedinü anyingcho akang li ayung shutsa mürucho la mah ta Tsingrangba lümcho la rüse libai. Hütsüta shikhiyanung hila mütozah shomülang sü Peter-nü hiba arüh khüdu ko thüro khunü ihsa te amülichiba akang hita yonung müthsakhanglang Tsingrangbarü nengdang akang liba hi nengdang yonü lile ko yudsirüti te Tsingrangba yu khirü apüm hi yuchirü apüm te Peter-nü shomülang sü thalinü yonyüre. Jisu Khrista tsü shutsa la, Jisu Khrista tsü shutsa la changchicho, shutsa la khingchicho, ko shutsa la sücho. Hi khunü ihsa khyang nyichehsohnyüba tsü shutsa fü khode Jisu Khrista ihsa münyi ngang sücho hütsüde. Hiba asüba te tsü ihsa münyi apüm tsü sücho. Ihsanü, ihsa münyi, limih münyi ko yode. Arahkheh choba, kyo chataba, müthingyataba, thrinyitaba thsanung kohle, ko nyüp müsütaba, mahkhanglang parü mükothing, mürutsa, mükhyamüra, shutsa lungpi, nü tungcho, müchacho, müpung müshicho, apüm zile. Khode Jisu Khrista shutsa la changchi chongcha ihsa münyi hiri hiba abi shutsa fü sücho hütsüde. Hiba limih la liba shutsa nü Tsingrangba nyüm nguchiba. Shutsa fü hinü Tsingrangba nyüm tuturü nguchiro. Ihnü de khiyocho ko hütsü chadesü. Adrong apa mizinü, amünyi nguchi kheri liro, hiri apüm tsü sobecho, süsohcho, hütsüla pesohcho. Hütsünü hila, Peter-nü yongyaba tsü, khode, nyitsarü khüdu, Jisu Khrista khyüchoro, Jisu shirüro, ko Jisu Khrista khyüchoba nyümong tinü, amünyi nguchi pehjüre, ko yoba nyümong tinü, hiri, shutsa la hiri apüm tsü ihsanü pehjünungba, yunü tu mah, pehnü tu mah, khinü tu mah, dangesü. Ihsanü nguchiyaba, shutsa yo nguchi amütsa kheri liro, hiri tsü sobeko adela, sobeko, changkabeko, hiri tsü adela, hiri tsü ihsa te mühle. Khode ihsanü, chünyetinü dikehba, iya adela, hiri apüm pehjüba, alimih nguchi, amünyi te hiri apüm pehjüba, Jisu Khrista ihnü khyüchore, Jisu yanglang iya adela, tsitsanü würe, ih Jisu Khrista te du, chingkinü linung ko khode, ihsanü hiba chungcheh khyünü, hiri münyi te pehjünung e ko yorü nangla, hütsüde, ihsa shutsa la ihsanü tu nguchiyaro amünyi hi changkabeko ta yore, hi changkabeko. Arüh nyüla, hütsünü Peter-nü yoba tsü. Hütsüeko, khode, ihsanü hi pehjüre ko yorü nang hütsü nyümong tinü, amünyi ihsanü tu nguchiyacho, tu lümyacho, tu choyacho, tu thsayacho, apüm tsü sobeko. Hütsüeko adedinü dikeh nyingnü liba akang li ayung la lang, hiri tsü akang la thaliro rule ta thsasohrübai, yangthsa ta thsasohrübai. Khode nühnü ihnü pehko ko yorü nangla tsü anüla ko shutsa anyüting la ihsanü saying amütsa Tsingrangba-nü mükhengyaba saying kang li tu liro, amünyi nguchi tu liro, apüm tsü ihsanü pehjüko, sobeko atsa dila. Ihsanü, ih Tsingrangba, ihnü jingte rore, ih mülichiko, nühnü khengyecho roh-i akang linung e, ih akang nü khehla khakhuchi jüre ko, yoba pehkha la tsünü, hütsüba amünyi apüm tsü sobeko, changkabeko, hütsüeko, hütsüba michah, ihsanü akoh nguko. Hütsüeko hila Paul-nü yongyaba, Peter-nü yongyaba tsü, Peter-nü yongyaba tsü, yutsirüti te yongyaba tsü, hütsüeko, nyingnü liba akang li ayung, nyingnü liba akang li ayung rala, hiba, münyi kheh, süko, sobecho, münyi kheh ihsanü pehjüko, süsohko, hütsüba münyi tsü thalinü ihsa akang la yangthsa ta thsasoh. Tunüo arüh tusü right mühle, ta yore. Hiri münyi, asüba münyi, yongkha yongba thsanung kohle, ihnü yongkha yongba. Yongkha yong du yong hiba yongkha yongbanü ihrü kukhi thsangyangrübai, hiba yongkha yongbanü akang thsangyangjürübai, lili thsangyangjürübai, lümlong apüm thsangyangjürübai, hütsüeko yongkha yongba hi pehre, pehko, ko pehba nyümong tinü hütsü tsü sobeko adela. Ihsa shutsa la, hiri münyi te tsü sükhangsohko süko. Hütsüeko, akhodila, hütsüba münyi tsü müsüsoh-i dela, müpe dela, hütsü tsü ihsa yo director khüdu thsachoba, abinü direction jürüba, yungba khanglang hita yepata, yungba khanglang hita kuthsi tsü thümkhang, yungba khanglang trachirü ching, kulang bekhyah la taba, hütsünü ihsa khyang tsü direction jüsohrüba. Mahkhanglang, mütsa münyeba, müko thingba, arahkheh choba, parü thringiba thsanung kohle. Khode ihsanü hütsü tsü müperü nangla, ihsa di anyi müyang tsü ihsa apümnü practical experience thsako. Chang müzisohrüba, müsi mükyangsohrüba, mülalingde, müchoede, münyamede. Hüta du ihsa khyang chang müzisohrüba, ade tsü arühnü ihsa tsü yangthsa thsarüba ihsa akang la tsüba münyi saying tsünü. Ta khode ihsanü hütsü pehjüro, abi tsü sohpehko, abi ihsa akang la roko rule thsanungba. Tusü abi alang mühle, hütsüeko, hiri tsü nünü pehko, sako, münyi hiri apüm michah akohba tsü ihsa khyang chopehko. Hütsüeko, hiri tsü nyingnü liba akang lila la ro hirinü ihsa akang la rule te thsasohnü. Hirinü roko yangthsa te thsasohnü. Hiri dinü shehkonü ling. Konü, nü yo afü, ihsa yo lola khehri liro, hiri tsü Khristarünü khenyeba yo instrument khüdu thsanung rü mahla. Amünyinü khenyecho yo kohrü khüdu ta kangsohnü. Nü pe tsü amünyinü khenyeba yo instrument khüdu ta kangsohnü. Nü kheh tsü, nü lümlong tsü, nü ching tsü amünyinü khenyeba yo instrument khüdu ta thsasohnü dangesü. Hiri apüm tsü Khristarü nengdang thsanung. Hütsünü hila, Peter-nü yongyaba tsü, nü jangjang lümzehchi lümnü, nü jangthsa hila yoba tsü, nü jangjang rezehchinü lümnü, nü jangjang nünü, nü jangjangnü hütsüri tsü, arm yourself, English Bible la khode thingnü, arm yourself hita yonü lile. Nü jangjangnü hütsü tsü rezehchinü lümnü, konü nünü, hütsüri pehba, asüba, hütsüri la ba thali, ta thaba ko, hütsüri tsü thalinü roba, nü yo, hütsü yo, hütsüba yo zingthsa la, jamja la, nü thali ta züdu, abinü roko, nü akang la, hütsüba evil desire, amünyi yo nungpisohba, hütsürinü roko, yangthsa ta thsasohnü, ta bichisohnü, nü akang hi atsa hi tsü, hütsüri khyang, arüh bichinyecho la, bichinung thsai tsüba, amünyi yo instrument khüdu nü ta kangnü, hitanü, Peter-nü yutsirüti te thsachichoba ihsanü ngure. Arüh asang. Atsicho shikhe la müyutsirünü müruba la nührü bekhyah kükyo pehko. Nührü akang tsü mübung müshi mükhyah mürü mücha mülo khata münü ayungrü mülung ko kyothri müpacho la zeh roko. Müya, ko adela nührünü arüh atringinung akang liba yola müzehchonü arüh nyemüyangre ko nührü mükhimangure, ta yonü lile. Hila yongyaba tsü, yutsirüti te yongyaba tsü, Khrista mükhyachoi te, nguchiba tsüri mii kasako, tungrako, nguchikhangko. Jisu Khrista te ihsa akang asi mükhede. Ko ihsanü hiri müyutsiba bekhyah, Jisu tsü tsangtsanü, tsanü nyicheh mükhyüchoba bekhyah, hiri amükhyüba la bekhyah kükyonü pehko nührü, bekhyah thangchinü nührünü tsüri amütsa la bekhyah pehko, yoba roh-i, mübung müshiba, khürütaba, yuje müchoba, lang thüre, mücha mülo, kyothri müpapa. Hiri la nührünü kükyo bekhyah pehko, kükyo pehko, hita tuko, hita tung, bekhyah tsü kükyo pehnung pehkhangko. Hütsüeko, adela hiri la tsü, thali la hiri la bekhyah tabi. Tunüo tsü kükyo thangchinü nührünü lungyap tu nguchinung nü amünyi nguchi apüm nguchiko. Ta, ade, arüh anyüla yoba ko asang la chingkidanü. Ta, ade ko nyingnü liba la la hiri. Ke ade arüh asang la yonü liba hiri. Nguchi amütsati hiri, hiri tsü kükyo thangchi nührünü hiri apüm la zeh roko, hütsü tsü tsako, hita tung. Hütsüeko, khode nühnü, ko ihnü, hiri münyiti tsü pehjünang la, hiri ihsa shangrü hiri te ihsanü, ihsa yo former friends ta yonung. Akhuti cho, bekhyah khüdu la imi yongkha yongnü yongkha shangrü thsachoe. Bekhyah khüdu la imi hiri, mübung müshiba, kang hiri kyothri müpaba yo shangrü thsachoe. Tanya dela hiri tsü, iyo ex e, i hiri tsü akhuti iyo e, akhuti past. Akhuti cho ningnü yonung. Hütsüeko nühnü khode, ko ihnü khode, hiri apüm pehjüba Jisu Khrista tsü khyüchochonang. Hütsüde hiri tsü nyemüyangre rübai, nyemüyang rübai. Nü i hite anyümong khi shangrü thsayachoba, yongkha te shangrü thsachoba, mübung müshi te shangrü thsachoba, nü trah nü hing, nü tse trung te shangrü thsachoba, khürü khashiba te shangrü thsachoba, müru thsa müko ting te shangrü thsachoba, hi pehjüko atsa kangde, hiri tsü nyemüyangre rübai hiri. Ihsa yo former friends ta yonü shomülang nengdang. Ihsa yo, ihsanü pehjüba, ihsa yo ex shangrüti tsüri. Khenü ihsa kang la ro yangthsa thsa ihsa te khütang close thsa licho. Ihsanü tsü arüh te close thsa licho. Hiba amünyi hiri tsü nyemüyangre. Ko hirinü, ta yo hirinü. Müko thinglangnü, nü münyejünung mahkhang nü nyümnung e, ta yonü lile. Ko practically sü khode ihsanü thingrünang la. Khode nyüh khüdu, ihsa limihnü müdhe, kuzungrü apümnü müdhe, yangrü apümnü müdhe, mücha mülo, khütang müki müde akang tsü mülichoba, kukhi tsü mülichoba. Ta hiba nyitsarü bekhyah tsü khüdu la, khode abi mülichire ko tsünü rorünang la. Hütsüde arüh tsürü le ko yorü sü lirü mah ba la. Khürünü la münyere, aya hütsünü nyümong khütoi dashi tsinang bara. Hütsünü yujeba mah, mülungdi he. Khütanang khüdu, khünyümnü, khümünyejünü, khü anümsinü, ta yonü ihsanü, münyejünü, khünyümponü, hütsüta yorü sü lire, ko hütsüba tsü Paul-nü shomülang hiba zingdacho la, hi tsü yonyerüba lile. Nü khütang arüh yola yorü ta, amünü tsingse, anyümong amü tu mühle künyang, künyang kashi, künyang hiri yola, shangrü thsayacho, nünü chungyingnü khode arüh pehjürünang la, arüh tsü, ko nyemüyangnü, adela, nü mütsa münye, nü nyümnung, nü münyejünung dikehre ko yorüba, ihsa ahi shangrü hirinü. Arüh, münga. Ta, Tsingrangba sünü, akang lirü ko asürü yukhanung rungnüm liro, abi jingte arühnü palu akang yuzi jünung. Ta yonü lile. Nyümong khüdu, adi yoba roh-i, Peter-nü yonyeba tsü, nü nyümrü, Khrista mükhyachorü, khyachorü tu mühle. Jisu Khrista khyachorü, limih shutsa akang la, Tsingrangba-nü khyünyechorü-i akang lirüti. Ko adesü, Jisu Khrista mükhyücho, Jisu Khrista mühle akang la. Amünyi tsü müsasoh. Amünyi nüko lirüti, akang lirüti. Hiri apüm nyümong khüdula Tsingrangba yanglang face to face. Rumi, rumi, tsakehtanü yukhanung wünung e, ko hütsü au Tsingrang rungnümnü lile. Amüsarü, mümüsarü tu mühle, mümüsarü sünü, amünyi, shutsa la lide, amünyi müsasoh, amünyi te shangrü thsacho. Hiba, yutsirü müyutsirü tu mühle ta apüm nyümong khüdu, Tsingrangba jingte, rumi, rumirü tsakehta, yukhanung, yukhachilang la wünung e, konü, Peter-nü yutsirüti te, hütsü yonyerüba lile. Hütsünü, khode adesü arüh thüro la yor lirünang la. Thüro, hütsünü, asürü, sürü shutsa la yukhabecho, nyitsarü müipi, roh-i, arühsü amnüla, Tsingrangba, akang licho kyo linung nengdang, arüh te, yusi atsa tsü, tsingyucho, ta yonü lile. Tsingrangba rü jingte nyümong khüdu ihsa apüm yukhachilang wünung. Shutsa fü alimih la hila sobenung. Ta amnü müsüpü lede linungba amnü spirit khe liro. Hi au Tsingrang yanglang wünung. Yukhachilang tsü hi wünung. Shutsa fü sobeko, thirangbeko hütsü mah. Ta chünye ihsa Tsingrangba jingte yutsirüti la. Shutsa afü khüdu sünge amnü hila yukhachilang wüba, yukhachilanü, alanglang thsanü, yuje la lirüti, ninglang yanglih au Tsingrang lang wünung, amnü khe liro hila müchangkaba akang lidu linung. Hütsü khyanglangnü chünye Tsingrangba yusi arangcheh hi limih te changdarübai, limih te tsingyurübai, ko limih te yorübai. Tanü shomülang hiba azengtacho khu Peter-nü yutsirü apüm te hi yonyerüba du lile. Chünye ihsanü hita lümthingnung. Limih bekhyah ihsa apümnü chünye shomang. Chünye sü suro tu atsa linung ta yusi khürü du adesü ihsa lüm müsaba yusi du. Atunyang sü thali suro lüm müsaba yusi du. Alimih king yabong tsü hita du. Ihsanü de tula tsi tsi yaro hitue. Atsa khenyeba ko atsa rosohnung mükhyaba tsü ihsa apüm lasih king la lile. Nyümong te bekhyah te atsa rosohnungba tsü ihsa apümnü lümle. Hütsü nengdang ihsanü kihchire Tsingrangba te ko hütsü du ihsanü khenyeba. Ate bekhyah la limih la liba nyitsarü lasih king la khenyeba apümnü limih la hi aptachi khüdu khenyeba. Peace. Hiba yo pandemic, hiba yo tension, hiba yo atsa, hiba yo king yabong wara, hilanü ihsa chünye, hiba bekhyah la ihsa apümnü khenyeba tsü, aptachi khüdu ihsanü khenyere, akyangba khüdu, aptachi akünyang khüdu khenyerübai, ko hi tsü ihsa apümnü khenyeba mükhyaba khüdu lile. Hütsü ihsanü mükhyarüba ko ihsanü khyünyüba. Ta limih ihsanü tu tsi tsi yaro hi limih tsü. Ko hiba kinyübong te ihsa tsirüba lirüba lile hütsüeko. Hila Peter-nü yutsirü apüm te chechonyüba yongyaba hi tsü hitu lile. Nyümong khüdu, yutsirü, müyutsirü tusü mühle ko, ta nyümong khüdu, yukhaji chala apüm rübanung e, yukhaji chala apüm rübanung. Hütsüeko hiba yukhaji yang nüsü wünung, ihsü wünung, shomülang khütoi Tsingrangba yu yuchi yaro apüm rübanung. Apümrü Tsingrangba jingte nyümong khüdu ihsa romi, romirü, tsakeda yukhaba linung e. Hütsüeko hila shomülang Tsingrangba yunü, ihsa apüm te ko hiba yu yuchi yarü apüm te chechonyüba tsü. Jisu Khrista ihsanü nyicheh khyücho Jisu rosohba ihsa akang la, ko ihsa akang la yangthsathsaba, yangthsasohba nyümong tinü dikehba, amünyi hiri apüm ihsanü pehkhang, pehjüko, tsisohko, ko adi ihsa Tsingrangba rü khingecho la nyümong mükhu ihsanü akang tsinung müküple ko, müküpre ko tsiyale. Hütsüeko hi kyo Tsingrangba jingte ihsa akang li shitsi tsi khovade. Hiri ahi nguchi amünyiti nyümong mükhu advertise thsayaba. Ihsa nütside khütang advertise thsayaba. Chomesohnung, nguchimesohnung. Khütang ihsa te thsatsarübai. Practically adi ihsa te khütang thsatsarübai. Tunang khüdu thapta thinung hütsüla mii münyichehta du, reda reshi du, chürosohnung. Amünyinü hiri, ihsanü pehjüba amünyiti hiri tsü, ihsa nütside hiroba khütang entertain, advertise thsarübai. Chingyang shomang ihsanü khüdu bibi ihsa phone bichide mii. Khi khüdu nyiya cha mii advertise rorübai. Tunang khüdu thinya chola mii, 4-5 minutes yo khi khüdu nyiya chola akada la mii atoka atoka la advertise khütang rorübai. Alang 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 yo rorübai. Hütsü kyoba chingya ihsa yutsirüti akang la mii. Hütsü kyo yu khüdu atsa mütangba cho tingla hütsüla mii amünyinü advertise thsa rorübai. Kha interrupt thsachonü, hütsü tsü changyang changyo rui. An hiba münyi, ahi münyiti, limih la liba münyi, khere liro hiri biba, amünyinü nyümong mükhu yutsirüti, nütside, khede, jingde, to lümnung, apümnü, hinü biba ihsa bede da hoya ichicho, hinü khütang ihsa te chodarübai, hinü ihsa khütang thsatsarübai. Tange, sürü yutsirünü, ko sürünü, hiri apüm khuchinü, nütside, jingde, khede, lümde, tu kyo ihsa te amünyinü advertise thsange, tu kyo ihsa te entertain thsange, khütoi ihsa bede hiri thsalo thsange ngusohnge, nünü ihnü ko sünü, hiri atsa tsü apüm koche khucherü nangla, nyümong khüdu, changya thsanung, atu thsanung, or züdu thsanung, ije yukhaba nyümong, Tsingrangba-nü ihsa hiba limih lanü, notsinung nyümong ihsa sünü sü mümüdheta, tu bekhyah, tu bekhyah khüdu kyo, Abüdongba-rü ihsa te, ihsa nünung sü ronge, ihsa yang hitsüba yukhaba ronge, Tsingrangba-rü jingte, yuje la, ko Tsingrangba-nü khengecho roh-i akang linüba abi shirünung, yukhaji cha yuje la yanung tsü, ihsa apümnü, müküptanung nü, yutsi lala tase zehnung nü, ala khümkhümnung nü, ko hiri münyiti apüm la, te müthingkehba, müchong khüti Khrista-nü khengecho kyo, Au Tsingrang-nü khengecho kyo, ihsa nyümong mükhu akang linung müküpnung. Yocho kyo limih suro hitu hita du amütsauba amütsauba ihsanü shirünü tsiyale. Hiba bekhyah khüdu kyo la nü ih akhümcho tsü mütsitsao. Tsingrangba-rü jingte ihsa akhümcho tsü confirmation thsako yanungbai. Adela confirm itsako ko yanungbai bekhyah khüdu. Atsü ihsa apüm palu kushirü la lingyadesü Tsingrangba-rü te chodaba la. Ala bekhyah pehnung Tsingrangba-rü nyichehnung müküpba la. Ala bekhyah pehnung ko Tsingrangba-rü te chodaba la ko shang thsaba la, ala bekhyah pehnung nü konü, Tsingrangba yu khüdu khunü, apüm te changdare, Tsingrangba yu yuchirü apüm, Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsa apüm müchangnü, nümanung, yuwang mücharonge, lasihking, yunglang. Tsingrangba te nünü tu kyo chodanyaro. Nü yo amnünü nü te tu kyo chodayaro. As Spirit leads. Nü yo ihsa amnünü ihsa te tu khüta khyüsohnyaro, tu khüta chodasohnyaro. Tsingrangba te lasihking yunglang. Shomülang Tsingrangba yunü ihsa te tu khüta chodaro. Hütsü nengdang nünü Tsingrangba te yonü yade. Ihsa apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. Hallelujah, hallelujah, ninglang liba Uwa Tsingrang. Nü khyang du ihrünü anengse ko atichi amüla jüre. Nü tsacho nengdang ihrünü nü nengsere, nü nenghechire. Amichahba la ihrünü nü neng timüsure, Abüdongba. Nü ihrü külüpbong, ihrü müwajübong, ihrü chihibong, ihrü tsata abong apüm jübong nü. akang tsünü akang sa chichi lisohbong nü Tsingrangba. Nü tu ihrünü hichire, nü tu ihrünü sirünung nü he Abüdongba. Limih hila ihrü bekhyah kikya. Shitsirü khüdu kyo adesü ihrünü linü. Nyümong bekhyah bekhulang khütoi nünü ihrü khyang yohpü jüro tsinü linü khübade Abüdongba Tsingrang. Hiba limih hila tu kyo ihrü te. Mükhyah mürü lang baba. Abüdongba, atsangtsi lang baba, atsatsü lang baba nü tu kyo ihrü te tsatsünge, ronge, ihrü te tsakenge, Tsingrangba. Ihrü yutsi nü jingte tring tring nü tasi zinü linung. Nü jingte ihrü la kham kham nü linung. Abüdongba nünü ihrü khyang mütozah trongnü. Ihrü tapehjünü, Tsingrangba. Second khüdu mii nünü ihrü tapehjünü, Abüdongba. Ihrü langkhurüne ko. Ihrü te torüne, Abüdongba. Ihrü müwajürü sünü, Abüdongba. Ihrü tsatapüm jübong sünü. Ihrü khyang jübong sünü, Abüdongba Tsingrang. Nü khehla Abüdongba ihrü kang bekhyah apüm khakhuchi jüre. Nünü ihrü langnang, nünü ihrü chomang, Abüdongba Tsingrang. Hiba limih bede, ihrü tsatsanü shangde, Tsingrangba. Müngasinung, mükhulunung, Abüdongba. Nü ihrü sharirü, Abüdongba. Tsalang falilang, ihrü sharirü nü. Ihrü khanglang nü tamkehrü sü nü tu lilenung, Abüdongba shomülang sü ihrünü. Ihrü kang bekhyah apüm nü khehla piyo jüre, Abüdongba Tsingrang. Nü Tsingrangba lümchola nyümong mükhu ihrü kang tsi liwünung. Nü Tsingrangba nü khengechola ihrü akang linü wünung. Nünü ihrü müwajüng nü heba. Shomülang nü yu arangcheh. Kheh ihrü khyang nyichosoh ko künyangre. Hiba yu ihrü kang nü akang lisong. Hiba yu ihrü chah. Hinü ihrü te chodanung Abüdongba ko nünü ihrü müwajüng da. Nü yu nyicho hiba bekhyah ihrünü nü yo amüsa kukham bicho bekhyah kikya nengdang shishonü zashonü linung. Nü yo amüi, nü yo amüwanung michah ihrü apüm zashosong atu amüsa ko nü mübü nyümong lile. Adesü Abüdongba Tsingrang ihrünü amüwanung amüla la nü mübünü wünung. Nü Tsingrangba nü ihrü apüm michah tsungdi yohpüjüng, nünü ihrü khümcho yohpüjüng, nünü ihrü müwajüng nü heba. Akang bekhyah apüm nü khehla piyocho, anengse cho, dangkhidangnangre wa, nünü lümchoro idu thsaang. Amen.